Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kali ini saya akan tutorial cara mengatasi tidur mendengkur atau mengorok ya teman. Itu akan sangat mengganggu atau itu suami istri atau teman yang ada di sampingnya, karena mendengkur itu juga kurang bagus karena itu adanya penyempitan di antara rongga perut dan dada dan di tenggorokan ya teman-teman. Akan berisik kalau tidur di samping orang yang mengorok ya teman-teman. Caranya seperti ini ya teman-teman, cukup mudah, bisa dilakukan di rumah atau di mana saja. Di antara jempol dan jari ini, nah, di tengah-tengah sini, di ujung, di pangkalnya ini, ujung sini. Nah, ini untuk tenggorokan ya teman. Ada tenggorokan mengalami penyempitan, dia akan pernafasan tidak lancar dan jadinya akan mendengkur. Nah, ini di tenggorokannya, pijat di sini ya teman-teman. Lakukan 5-10 menit, lakukan berulang-ulang ya teman-teman, 5-10 menit. Nah, setelah itu yang kedua di sini ya teman-teman, di antara jari tengah dan jari manis ini. Nah, di sini ini untuk rongga dada ya teman-teman. Nah, pijat di sini, lakukan 5-10 menit, bisa diulang-ulang ya teman-teman, semakin lama semakin bagus, biar terurai, jadi tidak terjadi penyempitan di dadanya, itu pernafasannya jadi lancar. Dan yang ketiga di sini ya teman, ini untuk sekat rongga dada dan perut. Nah, ini untuk membuka rongga dada dan perut, jadi antara perut dan dada itu perbatasannya itu, nah di situ itu yang bikin penyempitan, jadi akhirnya pernafasan tidak lancar dan jadinya mengorok. Nah, ini bagus juga untuk teman-teman yang mengalami sesak nafas atau yang ngorok-ngorok itu ya teman-teman, biar tidak mengganggu temannya atau yang di sampingnya waktu tidur. Nah, ini untuk sekat rongga dada dan perut. Oke teman-teman, seperti itu caranya, cukup mudah, bisa dilakukan di rumah. Pijat kaki kanan dan kiri ya teman-teman. Ini untuk mengatasi tidur yang mengorok ya teman-teman. Itu karena adanya penyempitan di antara rongga perut dan dada, terus di tenggorokan. Nah, 1, 2, 3. Semoga bermanfaat ya teman-teman. Jangan lupa untuk subscribe channel ini, bisa di share sama teman-temannya yang tidurnya suka ngorok atau mendengkur. Sekian dulu ya teman-teman, nanti kita lanjutkan lagi yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.